عليكم ومرحبا بكم في شهيبات حفصة الحلقة السادسة. اليوم راح نحضر لكم حساء سهل بالخضار. للمقادير نحتاجو حبة بصل كبيرة مقطعة على 4 حبات جزر مقطعين، 3 حبات بطاطا مقطعين، قطعة جبن أبيض، نص كاس حليب، شوية سكنجبير قد نص مغرف سكنجبير، قد نص مغرف فلفل، وجامبو كو تاع دجاج. رايحة نقول المقادير باللغة الفرنسية ونعاودو نبداو في طريقة التحضير. Bonjour tout le monde, aujourd'hui je vais vous préparer un potage aux légumes. C'est une recette trop facile, donc pour les ingrédients, on a besoin de 1 oignon coupé en 4 carottes coupées en petits morceaux, 3 pommes de terre coupées en petits morceaux, un morceau de fromage blanc, un demi-verre du lait, un cube de bouillon, du gingembre, du poivre et de l'eau chaude. ودروك رايحين نبداو في طريقة التحضير. في طنجرة رايحين نديرو كامل الخضار يتقلاو. Alors dans une marmite, on va faire revenir l'oignon, les carottes et la pomme de terre. On a mis ici environ 4 cuillères à soupe d'huile. درنا مقدار 4 ملاعق من الزيت ورايحين كاع نقلوه. Alors maintenant on va faire revenir les légumes. Pendant 10 minutes. رايحين نقلو الخضر لمدة 10 دقائق. بعد ما تقلات الخضر تاعنا دروك رايحين نمرقو. Et maintenant on va rajouter de l'eau. Le premier bol, le deuxième, le troisième, le quatrième, le cinquième et le sixième. Alors, on a ajouté environ 6 bols de l'eau chaude. ضفنا 6 كيسان من الماء الساخن ودروك رايحة نزيدو les épices. Et maintenant on va rajouter des épices. Une demi-cuillère de gingembre et une demi-cuillère de poivre et bien sûr le cube de bouillon. زدنا حوالي نص ملعقة تاع سكنجبير ونص ملعقة تاع فلفل ودروك نزيدو مكعب البنة جامبو ونخلوهم قاع يطيبوا. Et maintenant, on va mélanger et on laisse mijoter jusqu'à les légumes sont cuits. Maintenant, خلوه يطيب. Alors, après 25 minutes de cuisson, notre potage maintenant est prêt. Maintenant, on va le mixer à l'aide d'un mixeur et on va rajouter le demi-verre de lait et un morceau de fromage blanc. بعد 25 دقيقة من الطهي دروك رايحين نميكسوه بالميكسر ونزيدو نحطو معاه نص كاس حليب وقطعة جبن أبيض. دروك رايحين نضيف نص كاس حليب وقطعة تاع الجبن ونواصل الخلط. Maintenant on va rajouter
le demi-verre de lait et le morceau de fromage. Et on mixe encore. صاي الحساء تاعي دروك راه واجد، دقته خاصه غير شويه ملح، راح نزيد. Alors mon potage est prêt maintenant. Je vais rajouter juste un peu de sel, pardon. À peu près un demi-cuillère. Et on mélange bien. دروك راح نلقاكم في طبق تقديم. الحساء تاعي راه واجد دروك، زينته بشويه قزبر من الفوق. الى عجبتكم هذه الوصفه ديروا جيم لا فيديو وابوني القناه تاعي. Mon potage est prêt maintenant. Si la recette vous a plu, vous allez qu'à aimer la vidéo et abonnez-vous sur ma chaîne. Et à plus. Salam alaikum.